Ini buat dia koi. Asli. Này này. Ăn rồi không là được. Đâu, đang sang này cho. Tekan. Ai bảo đây cái nó là nó là một cái gì đó. Subama tongke kai torbonono subana buino hamzatma tongke kai torbonono hamzatna buino khairama tongke kai torbonono khairona Norma tongke kai torbono norna Jesus sawahai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawo boro habang tamangala Jesus sawahai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawo boro haban taman gula borok ni man thai kurui kha borok ni saka borok ne man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai torbono subana buino hamzat ma tongke kai torbono hamzat na buino khairok ma tongke thắng cho nuôi kai cho torbono bé học lại chụp đây tập hát sẽ có cái tổ này Iceman khá độc này buino Iceman khá độc này apa nanti bisa setahun này kai torbono Jesus sawahai